Bueno, ahora sí me está escuchando mi voz. En este video voy a hablar. Es el primer video que hablo. Además, hablo porque estoy más sola que nunca. Y bueno, estamos jugando a The Wolf, pero hackeado. Se escuchan a mi perro ahí porque mi perro está caminando por mi casa. Y no estoy sola en The Wolf ahora mismo. Si ven esos monitos en el mapa que son verdes, es porque es otra persona jugando. No saben que soy hacker. Bueno, les mostraré que es verdad que soy hacker. Vamos a mejorar cosas, ¿no? ¿Lo ven? Eso porque lo tengo todo mejorado. Ahora no sé qué hacer. Y bueno. Estoy más aburrida que nunca. Oh, no. Oh, sí. Y lo ven, si ven a alguna persona corriendo y porque es alguien corriendo. Es alguna persona que está jugando y me caigo. Y morí. Arre, no. Esta persona, ¿lo ven? Y está jugando. Ese es mi perro que está caminando por mi casa. La verdad le digo, me encanta hackear cosas. No sé si le molesta, pero soy un poco hacker, era común. Y esta persona se quedó quieta. Oiga, muévete. Cri cri. Bueno. Ay, bueno, me está atacando. Ay, run. Run. Ah. No. Oiga. Y se fue más lejos que yo. No sé, deben 8 estoy. Nivel 8. Es que muchas veces no he jugado a este juego. Sin dudar soy más fuerte que alguna persona que está jugando por acá. Me gustaría ir al menú, pero no sé cómo se va al menú. Ah, aquí. Van a play. A ver si esta vez. La verdad nunca entendí qué significa esto, pero bueno, vamos a probarlo. Es la primera vez. Además me dice que soy hombre. Ay, bravo. Soy hombre. Sí, soy hombre. No soy chica. Bueno, cuando venga mi mamá vamos a cortar el video. Y no hay nadie jugando. Qué aburrida que estoy. Más aburrida que no sé. Ahí está. Ahora sí vamos a ver personas jugando.
Y gracias por los suscriptores que tengo. Tengo 80. Gracias por ayudarme en todo este tiempo. La verdad, un fuerte abrazo a todos mis seguidores. Compartan el video si es que les ha gustado. Y si tienen algún amigo que está suscrito a mi canal. $80 para mí es bastante. No mucho, pero bastante, les digo. Estoy corriendo. Ah. Estoy recontra loca. Ah. Run, run, run. Toma. A ver si puedo vencerlo. Sí, no puede. Contra todos estos cerdos, a ver. Wow. Eso diría porque soy hacker. Ah. Tengo maldad. Maldad pura. Y los demás se fueron al otro lado. Y yo estoy sola acá en este lado. Pobre Bambi, lo matamos. Alguna vez voy a mostrar mi cara, obviamente. Pero no sé cómo. Eso diría porque siempre estoy con mi celular. Oiga, casi ataco al otro lobo que... Los lobos no se pueden atacar primero de lo primero. Corro más rápido que vos, Alguien se unió, o eso creo. O creo que se fue. O sí, creo que se fue. O no sé. Bueno. Si me mandan mucho... Si... Es porque me llegan un montón de mensajes porque estoy en la comunidad ánimo. A mí no. O como se diga. Como se diga. Ey, este es el video más largo que he tuvido. Bueno, creo que me voy a dejar sin espacio en mi celular, pobre celular. Solo lo hago por mis seguidores. Y porque yo tengo ganas de grabar. Me gusta hacer las personas felices, no tristes. Siempre he querido al mundo. Ey, somos 3, ¿no? 3. Recién vine. Sí, somos 3. Y bueno, estoy grabando para YouTube y bueno.
Espero que les haya gustado el video. Suscríbanse y denle like. Hasta la próxima.